Meʻa mai ko e kiʻi vitiō pē naʻa ku ʻai kimuʻa atu. Ka ke mou meʻa mai ki ai. Eni, ki he taimi ke ʻoku te hanga ai. Fakamolemole kau lea ki pē ngaahi lea ʻoku mahino. Ke te hanga ʻo taaki pe te te kapekapeʻi pe te te laukoviʻi pe te te hanga ʻo ngaahi koviʻi ha taha ʻi he māmani. Fekauʻaki mo e ngaahi misi mo e ngaahi meʻa naʻa ku hīsone ki ai taʻu eni ʻe 30 tupu ʻeku moʻui. Ko e taimi ʻoku te hanga lea taʻetaau mo te kapekapeʻi ha taha ʻi he māmani. Ko e taimi hāʻele mai ai ʻEiki, tapuange mo kitautolu, ko hoto kiʻi loungutu ko ia ʻoku Kātaki fakamolemole. Kuo ngutuku e telefoni, ka ko ia, ko e ʻuhinga, ko tapuange mo kitautolu, ko e loungutu ko ē ʻoku te kapekapeʻi ʻaki ha taha. Ko e loungutu ko ia ʻe tutu ai kita ʻi heli ʻi ha ʻaho. Pea ko ia ai, ke tau feinga ki he ʻEiki, ʻoua te tau fai pehē ki ha taha. He ʻoku ʻikai ke tau loto ke fai pehē maʻa ha taha kia tautolu. Ko ia ʻoku ʻasi mai ai ʻi he kiʻi folofola ʻa e ʻEiki ʻoku pehē. Ko e meʻa ʻoku fai ki he tokotaha ko ē, ʻoku fai kiate au. Pea ke ako ʻetau moʻui ʻoua muʻa te tau fai pehē ki hotau ngaahi kāinga. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, mālō hoʻomou meʻa mai.